Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар! Такбир! Аллаху акбар! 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 ХӀинца масех де хьалха маьждиг хьалха Волгоградехь Къуръан дагийна. И Къуръан дагийнарг каравеана Делан къинхетамца. Кара а веана, ша оцу Украин махкара СБО, церан спецслужбаша, цаьрца барт болуша, цара 1000 туьма ахча лур ду хьуна шайша ахь дага даьхьа аьлла, цаьрца болуш шайн бартаца дагийна ша аьлла, ша мукӀарло дина. И болх хӀунда лелош бу? Ойла еза вай. ХӀунда лелош бу и болх? Алхьамдулиллах, хастам Далла бу-кх, вай Къуръан лардеш закон долчу пачхьалкхи чохь Ӏаш долуш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сий лардеш пачхьалкхи чохь вай Ӏаш долуш, алхьамдулиллах, Далла хастам бу-кх. Ӏелам наха, дикачу наха АллахӀ везаран билгало юьйцуш аьлла-кх: «Ӏаламату хьуббиллахи хьуббул Къуръани». АллахӀ везаран билгало и Къуръан дезар ду аьлла-кх. ХӀокху чохь такбираца кху чу даьхкина яра жовхӀарш къа латтаза, хӀара малайкаш санна долуш долу беркате жовхӀарш, Къуръан дагахь Ӏамош болу хӀара кест дукха ца Ӏаш хьафизаш хир болуш, цхьаберш кхаьлла юкъа хьафизаш болуш, иштта беркат чу деа-кх вайна. И Къуръана, тӀаккха шена дукха дезарна, АллахӀ Дела ша везаш хиларна хӀара беркате хьал ДегӀастан чохь дӀахӀоттийна волчу Рамзан-Хьаьжина Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Оцу АллахӀ Далла хам бан, хастам бан пурба лойла вай. Амин. И ниӀмат АллахӀ Дала дӀа а ма доккхийла вайгара. Веза хилла волчу АллахӀ Дала Къуръан сий дина долчарах дойла вай. Цуьнан сий тӀекхевдаш, сий дай гӀерташ берш вай элчан замангахь дуьйна дӀа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано царна дуӀа деш, Дала уьш хӀаллакбеш хьа а балийна, тахана Дала мукъалахь, Дала вай къонахий, вай турпал вежарий, вай тӀемалой бахьана долуш, Къуръан сий дай гӀерташ, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий дай гӀерташ хилла шо боьха пачхьалкхе, церан эскарийн чӀир оьцуш, Дала вай турпал къонахий, гӀазот эли, муджахидунаш бу вай Рамзан-Хьаьжа коьртехь волуш, АллахӀ Дала царна толам лойла, Дала церан ка а йоккхийла.